Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӗркене, саккуна сыхлама хатӗр. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юристсене професси кунӗпе саламларӗ. Ӳсес тенӗ чечек чул та шӑтарса тухать. 67 регионти 900-е яхӑн студент Мускавра професси ӑсталӑхне тӗрӗсленӗ. Телейлӗ ачалӑха кашни тивӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишекӗнче пурӑнакан Уткинсен ҫемйи тӑхӑр ачана хӑйсен хӳттине илнӗ. Ҫулсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ. Ҫул ҫӳрекенсене инкек-синкекрен сыхлас тесе тата мӗн тумалла? Ҫак ыйтусене паян Правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫулсем ҫинчи лару-тӑру лӑпкӑ. Кӑҫалхи 11 уйӑхра пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан аварисен шучӗ 4 процента яхӑн, ҫул ҫинче сарӑмсӑр вилнисен шучӗ 14 процент чакнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫул урлӑ каҫакансене ҫапса хӑварнӑ тӗслӗхсем нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ ҫутӑ хӑнарӗсем ҫителӗксӗр пулнипе, светофорсемпе ятарлӑ ҫул паллисем ҫитменнипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки республикӑра пурӑнакансем те пӑшӑрханаҫҫӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем калӑпӑр ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр тӗслӗх ҫеҫ илсе кӑтартатпӑр. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарти пӗр урамра халӑх тӑрӑшнипе ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарнӑ. Ку енӗпе республикӑри ялсенче уйрӑмах халӑх пуҫарулӑхӗ палӑрать. Ҫапла проектсене пурнӑҫа кӗртсе пырассипе ытларах Патӑрьелсем, Каҫал енсем, Шупашкар районӗнче пурӑнакансем тӗплӗн ӗҫленине палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Палӑртса хӑвармалла, ҫитес ҫулта ӗҫсене малалла тӑсма бюджетра 75 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Раштавӑн 12-мӗшӗнче ҫӗршывӗпех ҫынсене йышӑнмалли кун иртет. Шупашкарта ҫак кун пур район администрацине те 12 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен пӑшӑрхантаракан ыйтупа килме пулать. Ку ӗҫе мӗнлерех йӗркелессине хула администрацийӗн канашлӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республика тӗп хулин пурнӑҫӗнче мӗн те пулсан килӗшмест пулсан е халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуралсан сире Шупашкар администрацийӗнче кӗтеҫҫӗ. Маларах килсе ҫырӑнма та, телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерме те пулать. Йышӑну кунӗнче пур яваплӑ тытӑмпа та видеоҫыхӑну мелӗпе калаҫма май пулӗ, пӗлтерчӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алексей Маклыгин. Унсӑр пуҫне ларура юр тасатакан техника ӗҫне тишкерчӗҫ. Канмалли кунсенче ҫунӑ юра тасатсах тӑнӑ. Анчах автомобиль хуҫисен асӑрхануллӑрах пулмалла, тасатакан техникӑна кансӗрлемелле мар, палӑртрӗ хула администрацийӗн ертӳҫи. Яваплӑ тытӑмсене Алексей Ладыков ку енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Адвокат, нотариус, юрист. Ҫынсен прависене хӳтӗлекенсем хӑйсен професси уявне 9 ҫул каялла паллӑ тума пуҫланӑ. Раштав уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Раҫҫейре юристсен кунӗ. Ҫак ҫынсем саккунпа тӗрӗслӗхе тӗпе хурса ҫынсене йывӑр лару-тӑрура пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев професси уявӗпе саламларӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв пухӑвне тӗрлӗ ведомствӑра ӗҫлекен юристсем пухӑннӑ. Чӑваш Республикинче ҫулленех ҫак профессие алла илме кӑмӑллакансен шучӗ ӳссе пырать. Судра, прокуратурӑра, полицире тӑрӑшакансем, суд приставӗсем, ҫынсен прависене хӳтӗлекенсем. Саккун умӗнче пурте пӗр тан текен йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вӗҫне-хӗрне тупса пӗтермен преступленисен шучӗ 30% чакнӑ. Профилактика ӗҫне вӑхӑтра та тӗплӗ тунӑран вӑрӑ-хурахлӑх чакнӑ. Ҫул ҫитмен ачасем саккуна хирӗҫле ӗҫ туни те 17% сахалланнӑ. Ҫак кӑтартусем кашнинех савӑнтарчӗҫ. Саккуна сыхлакансем хӑйсен тивӗҫӗсене пысӑк шайра пурнӑҫланине палӑртрӗҫ. Паян йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫынсен юристсене шыраса инҫе ҫула тухмалла мар. Вӗсем хӑйсем кашнин патне киле килме хатӗр. Унпа пӗрех кашни районта халӑха социаллӑ пулӑшу парас енӗпе ятарлӑ центр ӗҫлет. Ултавҫӑсен аллине лексен нимсӗр тӑрса юлас мар тесен саккун хушнине яланах асра тытмалла терӗҫ юристсем. Кӑҫал Раҫҫейре ЗАГСсем йӗркеленнӗренпе 100 ҫул. Чӑваш Ен тӗреклӗ ҫемьесемпе мухтанма пултарать. Кӑҫал арканнӑ ҫемьесем сахалланнипе пирӗн регион Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи малти вырӑнта. 2017-мӗш ҫулта республикӑра 7000 мӑшӑр йӗркеленнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫемье общество никӗсӗ пулнине палӑртрӗ. Мӑшӑрсем ача ҫуратма ан шикленччӗр тесе вӗсене патшалӑх тӗрлӗ программӑсемпе пулӑшма тӑрӑшать тесе палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. «Единая Россия» политика партийӗ хӑйӗн 16-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн регионти уйрӑмӗн ӗҫӗ-хӗлӗ, ҫитӗнӗвӗсем тата малашнехи тӗллевӗсем пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Пӗтӗм Раҫҫейри политика партийӗн регионти уйрӑмӗн 26-мӗш конференцине уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ 16 ҫулта сахал мар усӑллӑ ӗҫ тунине каларӗ. Палӑртнӑ проектсене малашне те пурнӑҫласа пырасса шаннине пӗлтерчӗ. Тӑвакан ӗҫсем халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевлӗ. 16 ҫул хушшинче чӑнах та нумай улшӑнусем пулчӗҫ. Мӗн каласшӑн? Паллах ӗнтӗ, пирӗн тӗп тӗллев влаҫ илесси, влаҫра ӗҫлесси, халӑха пулӑшасси, халӑх нушисене татса парасси. Кӑна эпир хамӑр яваплӑха туятпӑр. Малашне те Единая Россия парти вӑл Чӑваш Республикинче кӑна мар, пӗтӗм Российре чи анлӑ, чи сумлӑ политика вӑйӗ нумай-нумай ҫула пулса тӑрӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри политика партийӗнче халӗ 2 миллион ытла ҫын тӑрать. Чӑваш Енре Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пайташӗсем 33 пин ҫын. Конференцире парти ыйтӑвӗсене кӑна мар, республика экономикинчи лару-тӑрӑва та сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн регионти уйрӑмӗн ӗҫне пӗтӗмлетнӗ май делегатсем ҫӗнӗ ертӳҫӗ суйларӗҫ. Халиччен ку тивӗҫе Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов пурнӑҫланӑ пулсан, малашне ӑна Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов ертсе пырӗ. Халӑх хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерес тӗллевпе мӗнпур йӗрке хуралне ҫыхӑнтаракан Хӑрушсӑр хула комплекс йӗркелемелле. Раҫҫейри хӑш-пӗр хулара вӑл хута кайнӑ та ӗнтӗ. Халӗ ҫак тӗслӗхе Чӑваш Енре те усӑ курасшӑн. Инкек урайӗнченех сиксе тухма пултарать теҫҫӗ. Вӑрӑ-хурах аллинчен шар курасран, синкерлӗ лару-тӑрӑва ҫакланасран халӑха хӑтарас тӗллевпе хуласенче ятарлӑ видеосӑнав, вӑл е ку ҫынна сӑн-сӑпатран уйӑрса илекен хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсен тивлечӗпех ҫул-йӗр ҫинчи пӑтӑрмахсем пирки, ҫурт-йӗр таврашӗнчи йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсем ҫинчен хӑвӑрт хыпарлама май пур. Йӗркелӗхе тытса тӑма пулӑшакан тытӑма еплерех пурнӑҫа кӗртмеллине раштавӑн 13-мӗшчен татса памалла. 67 регионтан 900 яхӑн студент Мускав хулинче професси ӑсталӑхне тӗрӗслесе пӑхнӑ. Вӗсен шутӗнче чӑвашсем те. Абилимпикс ятлӑ наци олимпиадине сывлӑхран хавшак ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Айӑппа ҫуралнине пӑхмасӑр вӗренме те, ӗҫлеме те, пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупма та пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫакна Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗн вӗренекенӗ Илья Леонтьев та ҫирӗплетнӗ. Кӗреш юман пек ҫирӗп вӑйпитти ҫамрӑксем смартфон вырӑнне каскӑч таврашне алла тытни, ӗҫлени пӗрре тӗлӗнтерет, тепре чӑвашлӑхра арсем пӗтменнине ҫирӗплетет. Ҫакнашкал черчен те вӗтӗ эреш чӗнтӗрлеме тӳсӗмлӗ те ӑста арҫын алли кӑна пултарать пек, тесе каланӑччӗ эпир малтанхи сюжетра. Унтанпа уйӑх та иртмерӗ. Ун чухнех кам-кам та Алексей Лукьянов вара хӑй вӗренекенӗ ҫӗнтерме пултарасси пирки иккӗленместчӗ. Пӗлтӗр эпир Абилимпикске кайса килтӗмӗр Мускава, кайса курса килтӗмӗр. Вӑл иккӗмӗш чемпионат пулнӑ, эпир пӗрремӗш хут пулнӑ. Вот вара темле сем пек тӳр килчӗ ҫӗнтерсе килме. Кӑҫал Леонтьев пирки калас тесессӗн, вӑл та ҫӗнтерме пултарать. Енчен те ҫак геометрине кӑранташпа йӗркелеме пуҫласассӑн, Вара касма лайӑх пӗлет вӑл, касать. Но ҫав график енӗпе кӑштах ҫитӗнмеллисем пур-ха пока. Ҫитес пулать, туртас пулать, хӑпарас пулать кӑштах. Ачисене витӗр курса тӑракан вӗрентекенӗн сӑмахӗ тӳрре тухрӗ. Паянхи ӑсталӑх шайӗ Илья Леонтьева Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче 900 студентран иккӗмӗш пулма май панӑ. Чир-чӗр ӳт-кӗлеткене кӑшлать пулин те. Ҫакӑ вара сусӑр пулнине манма та, чун канӑҫне тупма та, пуласлӑхра хырӑм выҫҫине кантарма та пулӑшма тивӗҫ. Малалла ҫак профессине пурнӑҫпа ҫыхӑнтарса ӗҫлесе пурӑнма паллах та. Чтобы ӑс илме ытларах, чтобы малалла ҫӑмӑл пултӑр мана ҫавӑн пек ӗҫлеме. Ну, халь пока что конкурса хатӗрленетпӗр московский чемпионата. Ҫавӑнпа та хатӗрленеп киле кайса ҫавӑн пек нумайрах. Ӳсес тенӗ чечек чул та шӑтарса тухать. Илья Леонтьев та ҫавнашкалах. Куҫ тулли илемлӗ пурнӑҫпа пурӑнас тесен чир-чӗре те, айккӑн пӑхма пултаракансене те уяса тӑмасӑр хӑй телейне хӑй аллипе ӑсталать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Сусӑрсен кунне халалласа Шупашкарта пултарулӑхӑн чикӗ ҫук ятпа фестиваль иртрӗ. Пӗрремӗш хут ӑна республикӑри сывлӑхпа хавшак ачасене пулӑшакан центрта ирттерчӗҫ. Уява йӗркелеме «Это чудо» ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнӑ. Малалла тӗплӗнрех. Пӗри юрра-ташша кӑмӑллать, тепри сӑвӑ калама ӑста, виҫҫӗмӗшӗ хӑй аллипе илемлӗ япаласем тума маттур. Чӑваш Енри кашни районтан 100 ытла сусӑр ача пуҫтарӑннисене пултарулӑхӑн вӗҫӗ те, хӗрри те ҫук тенине ӗҫпе ӗнентерме тӑрӑшрӗ. Ачасем сцена ҫине тухсан хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пек тытаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ хӗрринче пӑхса тӑрса тӗпренчӗкӗшӗн пӑшӑрханни курӑнать. Фестиваль йӗркелӳҫисем малтан ачасем валли уяв туса парса кашнине пӗчӗк парнесем валеҫсе парасшӑн пулнӑ. Анчах та шӑпӑрлансем килӗшмен, хӑйсен ӑсталӑхне тӗплӗн хаклама ыйтнӑ. Ҫавӑнпа та уяв йӗркелекенсем тӳресем уйӑрса лартсах номинацисем йӗркелеме кашнин пултарулӑхне палӑртма тӳр килнӗ. Ҫакӑн пек фестиваль вӑл ачасемшӗн, уйрӑмах пирӗн ачасемшӗн, вот сусӑр ачасемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесессӗн мӗн чухлӗ савӑнӑҫ, мӗн чухлӗ хумхану вӗсем хӑйсене малаллахи пуласлӑх ҫине шанса тӑраҫҫӗ. Мана ҫавӑн пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та малалла та ирттерсе тӑмаллах пултӑр ҫакӑн пек фестивальсене. Лӗпӗшсем, кушаксем, чӑваш пикисем, кам кӑна ҫук кунта. Фестивальте ачасем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарнипе пӗрлех ҫӗнӗ тус-юлташсем тупрӗҫ. Вӑхӑта усӑллӑ та интереслӗ ирттерме пултарчӗҫ. Пӗр-пӗрне вӗсем чӗлхепе мар, куҫран пӑхса ӑнланаҫҫӗ, туяҫҫӗ тейӗн. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Владимир Галошев. Пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрури ачасене пулӑшакан фондпа ҫӗршыври социаллӑ хӳтлӗх министерстви ирттерекен Ҫулталӑк ҫемйи конкурса пӗтӗмлетнӗ. Кӑҫал унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 300 ытла ҫемье хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 82-шӗ тӗрлӗ номинацисенче палӑрнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче чӑвашсем те пур. Вӗсем Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишекӗнче пурӑнакан Уткинсен ҫемйи. Ентешсем Йышлӑ ҫемье номинацире ҫӗнтернӗ. Туслӑ ҫемьепе манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева паллаштарать. Ку ман чи юратнӑ ӗне вӑл. Мӗншӗн вӑл нумай сӗт парать. Эп ӑна ҫӑкӑр кашни кун паратӑп. Гена пӗчӗкренех выльӑх-чӗрлӗх юратать. Ача ҫывӑх ҫыннисен ӑшшине ҫухатсан чӗлхесӗр янаварпа чунне уҫса калаҫнӑ та. Йытӑ-кушак ӑна никамран лайӑх ӑнланнӑ. Ҫӗр ҫинче юрату, туслӑх, телей пуррине тепӗр хут туймана Анатолийпа Каролина Уткинсем пулӑшнӑ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтернӗ ҫемье малтан икӗ ача усрава илсе пӑхнӑ, унтан ҫул хыҫҫӑн ҫул тата ултӑ тӑлӑх кунта хӳтлӗх тупнӑ. Эпӗ питӗ телейлӗ. Эп аннене, аттене юрататӑп, вӗсем те мана юратаҫ. Одноклассниксене юрататӑп. Вӑл всегда, ну, вӗсем всегда помогать мана тӑваҫ. Контрольный ҫинче, когда хӑҫан эп ӗҫлетӗп, вӗсем мана пулӑшаҫ. Эп те вӗсене пулӑшап. Тата Ӗмӗт пур-и пурнӑҫра, ӳссен? Ӳссен пур ӗмӗт. Эп Хӑҫан пысӑк пулатӑп, пысӑк ҫемье тӑвасшӑн. Эпӗ кунта 4 ҫул пурӑнатӑп. Вӗренетӗп вара Батырский агропромышленный техникумра автомеханик ҫине. Ман хамӑн мечта пур, гараж уҫмашкӑн ман пӗчӗкренех этот Мӗн патне тен, техника патне мана туртнӑ. Ку ҫемьере хама туятӑп хаваслӑ. Лайӑхах, аннесем те, аттепе анне лайӑх вӗсем. Лайӑх ҫынсем ҫавӑн пек пире тӑрӑшса илнисене пысӑк тавтапуҫ вӗсене. Ӗҫлемесӗр сӗтел ҫине ҫӑкӑр хӑй тӗллӗн килмест. Ҫакна пысӑк ҫемье питӗ лайӑх ӑнланать. Уткинсем пӗчӗк ферма, темиҫе гектар ҫӗр тытаҫҫӗ. Аш-какай, улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ туянма лавккана утмалла мар, йӑлтах хӑйсен аллипе туса илеҫҫӗ. Пысӑк хуҫалӑхра ӗҫӗ те нумай. Ку чухне кашнийӗн хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗчӗк ача тетте мар, чӗрӗ чунлӑ, хӑйне евӗрлӗ кӑмӑллӑ пулнине яланах пӗлнӗ Уткинсем. Тӑхӑр ача, тӑххӑрӑшӗ те хӑйне евӗрлӗ чун-чӗреллӗ. Каролина Анатольевна шкулта ӗҫлет. Педагог пулнӑ май ачасене воспитани парассине вӑл чи яваплӑ тивӗҫ тесе шутлать. Кашни кунах ачасен вӗренӳри ҫитӗнӗвӗсемпе кӑсӑкланать. Вӑл ӗнтӗ пурте яп-яка нихҫан та пулмасть вӑл. Ача нумай тӑк вӑл, проблема та нумай ӗнтӗ вӑл. Яваплӑхӗ те пур. Яваплӑх та пур ӗнтӗ вӑл. Тӗрлӗрен ситуаци пулма та пултарать вӑл ҫемьере. Ҫапла-ҫке, сӑмахран калас, эпир шкулта ӗмӗр ӗҫлетпӗр те тем тӗрлӗ ачапа ӗҫленӗ. Тем тӗрлӗ ачапа ӗҫлесе курнӑ ӗнтӗ эпир. Пӗр чӗлхе тупнӑ яланах. Ачасем паян хӳтлӗхре, куҫ умӗнче, ӑшӑ ҫунат айӗнче. Вӗсен пуласлӑхӗшӗн вара чунтан пӑшӑрханаҫҫӗ Уткинсем. Эпӗ ӗнтӗ вӗсене как-нибудь йӗркеллӗ ҫынсем пулччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ачан ҫав пирӗн хальхи пурнӑҫ ҫӑмӑлах мар вӑл тӗнчене тухсан. Ҫапла вӗт. Тӗнчене тухсан вӗсем хӑйсем тӗллӗн пурӑнма пуҫласан ҫухалсан каҫҫӗ. Ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа квартира та тума тӑрӑшатӑп. Эпӗ ӑна ӑнлантарӑп. Патшалӑх та пулӑшать. Патшалӑх пулӑшать. Кашни ача халь квартира черетӗнче. Вӑл квартира пурри вӑл уже ҫын точка опора пур. Уже вӑл ҫынна ик ура ҫинче. Пӗтӗм шанчӑклӑн тӑма вӑй парать. Ҫыннӑн ӑҫта пымалли пур. Машина юсама илсе тухать пӗрле вӗсене. Утӑ пуҫтарнӑ те пӗрле ҫӳретпӗр ӗнтӗ эпир. Ҫӳрекенни те машинпа каҫел пур та пирӗн тата. Каҫелпе черетпе кайса килет. Вӗрентемен те ачасене ӗҫлеме те, ҫӳреме те. Машинпа пирӗн халь пока Сергей ҫӳремест те, Гена ыттисем пурне машинпа ҫӳреме вӗреннӗ пирӗн. Машина ҫӗмӗрлесси пулать, юсама вот кӑтартса парать та хӑйсемех. Куличпалан калӑпӑр сӳтеҫ, пуҫтарман те ытларахам. Ачапчанах шанаймастӑн. Ҫакӑн пек таса та ырӑ чунлӑ, сӑпайлӑ та ӗҫчен ашшӗ-амӑшӗпе, маттур ачасемпе пуян Чӑваш Ишек ялӗ. Тӗрлӗ шӑпаллӑ ачасене ҫунат айне пуҫтарса, лӑпкаса ӳстерсе пархатарлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ Уткинсем. Ырӑ туни ырӑпа таврӑнасса шанас килет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Ыран Раҫҫейре пӗрремӗш хут волонтерсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май Мускавра Пӗтӗм Раҫҫейри волонтерсен форумне йӗркеленӗ. Унта хутшӑнаканран 2000 ҫынран 15-шӗ Чӑваш Ен элчисем. Хастар ҫамрӑксем унта мӗн тунине Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ Инга Егорова каласа парать. Эпӗ паян тӗрлӗрен мастер-классемпе лекцисене кайса итлерӗм. Волонтерство ӗҫне социаллӑ сетьсенче тата хаҫатпа журналсенче мӗнле мӗнлерех кӑтартмалла, мӗнле ҫырмалла, волонтерсем мӗнлерех ӗҫленине пурин те пӗлмелле. Вӗсем хыҫҫӑн ҫынсен пыма тӑрӑшмалла тата пулӑшмалла вӗсене. Иртнӗ канмалли кун Чӑваш Енре ирӗклӗ мелпе кӗрешекен хӗрарӑмсен тӗнче кубокӗ иртрӗ. Ун умӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва йӗркелекенсемпе тата унта хутшӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Чи малтан вӑл Япони ҫӗршывӗн кӗрешӳ спорчӗн федерацийӗн ертӳҫипе Томияма Хидеакипе курнӑҫрӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче тӗнче кубокӗсене темиҫе хут та тивӗҫнӗ паллӑ спортсмен Раҫҫейре пӗрре мар пулнине, Чӑваш Енре вара хӑнасене уйрӑмах ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнине палӑртрӗ. Ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленине Испани команди те асӑнчӗ. Раҫҫей кӗрешӳ спорчӗн федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Амар Муртузалиева куракансем нумаййи савӑнтарнӑ. Вӑл Чӑваш Енре йӗркеленӗ ӑмӑрту Парижра иртнӗ тӗнче чемпионатӗнчен пӗрре те уйрӑлса тӑманнине, Шупашкарта ҫӗршыв шайӗнчи хӗрарӑмсен ирӗклӗ кӗрешӗвне аталантармалли центрне хута ярас шухӑш пуррине асӑнчӗ. Михаил Игнатьев ҫакнашкал пысӑк ӑмӑрту республикӑра иртнӗшӗн хӗпӗртенине пӗлтерчӗ. Вӑл Чӑваш Ен ят-сумне ҫӗклессе, спортпа туслисен йышне ӳстерессе шаннине каларӗ. Ирӗклӗ мелпе кӗрешекен хӗрарӑмсен тӗнче кубокне ҫӗнсе илессишӗн сакӑр ҫӗршыв спортсменӗ вӑй виҫрӗ. Пӗтӗмпе Шупашкар аренӑра икҫӗре яхӑн хӑна, 10 000 куракан пухӑнчӗ. Малти вырӑна тухассишӗн вӑйлӑ тытӑҫусем иртрӗҫ. Раҫҫей ушкӑнӗ тӗнче кубокӗнче пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Финал ӑмӑртӑвне тухма хӗрсене темиҫе очко ҫеҫ ҫитеймерӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑншӑн Монголипе Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсен ушкӑнӗсем кӗрешме тухрӗҫ. Ҫак тупӑшура пуринчен лайӑх Лондонри Олимп вӑййисен кӗмӗл медалисчӗ Саронзон Былдын Батцэцэг пулчӗ. Вӑл сакӑр очко выляса илсе Монголи ҫӗршывне пӑхӑр медаль ҫӗнсе илме пулӑшрӗ. Финалти тытӑҫусенче кавир ҫинче Китай тата Япун ҫӗршывӗсен кӗрешӳҫисем тӗл пулчӗҫ. Пӗрремӗш тытӑҫура 18 ҫулхи япун хӗрӗ Юи Сусаки наци чемпионӗ пулса тӑчӗ. Пирӗнпе кӗрешнӗ хӗрсем чӑннипех те питӗ вӑйлӑ пулчӗҫ. Ҫӗнтернӗшӗн ҫав тери савӑнатӑп. Шупашкар вара мана питӗ килӗшрӗ. Кунта нумай юр пулни тӗлӗнтерчӗ. Икӗ ҫӗршыв спортсменӗсем пӗр-пӗринчен самантлӑха та юласшӑн мар. Трибуна ҫинче ларакан тренерсем те хӑйсен спортсменӗсене хӗрсе кайса хавхалантараҫҫӗ. Сакӑр тӗлпулу хыҫҫӑн тӑваттӑ-тӑваттӑ пыракан шутра тӳресем кӗрешӳре техника енӗпе палӑрнӑ ушкӑна Яппун ҫӗршывне ҫӗнтерӳҫӗ кубокне пачӗҫ. Вӗсем тӑххӑрмӗш хут тӗнче шайӗнче мала тухрӗҫ. Тӗп парнене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пачӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем вара хӑйсен савӑнӑҫне пытармарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Шупашкарта Раҫҫейри чи маттур чӑваш пикине палӑртрӗҫ. Илемпе тавҫӑрулӑх ӑмӑртӑвне Чӑваш, Тутар, Пушкӑрт республикисенчен, ҫавӑн пекех Самара, Тюмень, Иркутск, Чулхула облаҫӗсенчен пурӗ 21 хӗр хутшӑнчӗ. Пикесене тӗрлӗ номинацире хакларӗҫ. Раҫҫей чӑваш пики 2017 ята Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Луиза Ильина ҫӗнсе илчӗ. Ӑна Крымра канмашкӑн путевка парнелерӗҫ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш пики конкурса хамӑр куракансем патне ҫитерме палӑртать. Телекурав йӗркине тишкерсех тӑрсамӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.